Unduk maganup di panggomgomi na magsahala aidang adong sahalana ia sosia debata do mangaturon na sida asa na mangalo aturan di debata do na mangalo panggomgomi alai na mangaiton uhum tu dirina do na mangaloi ai aka siulah hajahaton do patut makabiari panggomgomi dada aka siulaun nadenggan maulahon asa unang pola habiaranu panggomgomi asa dapot puji-pujian tahi sian na sida suwan ni debatado na sida lau manupakko alai molo diulahona jat patut mahota-hutan ai dada gait-gait podang na niusung nai suwan ni debatado na sida mako nauhum tu siulaun hajahaton dibaheni patut maguduk ni roha mahita dada diojang ni biar midari masna tung sinuru ni rohaido alani kagakhamu nang beoi ai pagobas ni debatado na sida ai tu silo na sida disuruh tu ganuk male hol kamu na tama tungguon na beo tu na patut macalosa sohe tu na ture hasahatan na biar tu na tama habiaran hormat tu na talup hormatan unang mahuta kamu manang tu ise tukon ni ruhut masih haholongan ai nama kaholongi dongan ido manggohi patiki ai nadidok patiki ai nanidok ni patiki unako mangalako unako mabunuh unako manako unang mapakaliangi wam godinasa patik nasing ondo pamusatonna haholongi dongan mis songon dirim ia pagholong ni roha dada siulau na jatu akadongan asa haholongon ni roha ido tutu hagogok ni patiki ima rikoti hamu ala diboto hamu tikina ai naung dapot do obasna lawehe sian na modom ai nunga jumonok halu otanuaing sian nuju gabe posia hita nasapune mabongin na jonok nama arian atau tatanggali ma aka ulaun hal holomon tasolukon ma aka sijata hatiuron badia mahita magpangalaho songon na patut arian unang masalpuhu pagmanganon dohot pagminumon unang magharorangon dohot magadobus unang magbada dohot mangiburu ai solukon hamu ma Tuhan Yesus Kristus unang masayo kamu daging muna lau menungguli hisap-hisapna